Kui ma olin laps ja kui mul tekisid esimesed mälestused, siis oli Eesti okupeeritud, nii et ainukene side Põhjamaadega oli raadio. Ja minu esimene mälestus on, terav mälestus on, keskpäeval lööb Turu toomkiriku kell keskpäeva. Ainult, et Eestis oli siis kell üks, sest meil oli niinimetatud Moskva aeg. Kui ma saaks vahetada ise ennast mõne põhjamaalasega, siis neid põhjamaalasi on miljoneid. Ma tahaks olla see, kes saab jalgrattaga sõita kõigis linnades rahulikult, ükskõik mis ajal, ükskõik kuhu, nii nagu see Põhjamaades on. Meil on puudu jalgrattateid ja mentaliteeti. Põhjamaadel ja Eestil on üks ühine probleem ja see on keskkond. Ainult, et mina pean silmas mitte ainult looduskeskkonda, tähendab õhk, vesi, meri enne kõike, maavarad, vaid ka julgeolekukeskkonda. Kõik see, mis määrab meie elukvaliteedi ühiselt selles regioonis, see on see, kus kohas on võimalik ja vajalik koostööd teha. See on kõige teravam. Mis peaksid eestlased õppima Põhjamaadest? Olen ise elanud Soomes, Rootsis, töötanud seal. Nii et kui me midagi peaksime õppima, siis võib-olla rohkem niisugust ajaloolise mälu säilitamist ja tasakaalukust, kui väärtuslik see on. Põhjamaadel oleks Eestist õppida täpselt seda vastupidist, kiirust. Vahetevahel jäädakse liiga pikalt mõtlema, vahest tuleb väga kiiresti otsustada ja seda on Eesti viimase veerand sajandi jooksul korduvalt teinud ja see on osa meie eduloost.